Krus Kòrá a wòrdu fundá dia promé di aprel 40 aña pasá. Dus na aña 84. Anto ya, dia promé di aprel ei nos a kumpli eigenlijk 40 aña di eksistensia. 40 aña di basta kos nos a hasi, basta desasternan nos a yuda kuné komo Krus Kòrá di Boneiru na nos hermana islanan ku a wòrdu asotá dor di orkan ku típikonan asina. Ya, nos tin miembronan tambe ku a bira grandi ku eigenlijk a bai tambe fo'i den e organisashon dor ku ya nan a yega na un edat ku nan no por ta aktivo mas. Pero nos tin miembronan nobo, nos ta sigui rekrutá miembronan nobo pa asina nos por mantené eigenlijk e stichting eigenlijk na bida ainda, ku nos por sigui funshoná hopi 40 aña mas pa e komunidat di Boneiru. I awor ku dor di esaki boso ta hasiendo 2 dia di training? Korekto. Dor di esaki nos tin un selebrashon basta amplio ku eigenlijk a bisa a kuminsá fo'i dia 1 te ku dia 6, ku djasabra aki ta sigui. Nos tin kaba bishitantenan di Aruba ku ta akinan serka nos, ku a bin pa duna nos un man pa ku e trainingnan, pa ku lèsnan, pa nos boluntarionan mes komo upgrading. I asina el a sigui, di kual mañan nos lo tin un training, un training di mesa, na ingles ta tabletop training, di kual esei lo tuma lugá na sentro di bario Noord Saliña for di 8 or di mainta te ku 2 or di mèrdia, kaminda ku diferente demostrashon lo wòrdu na di kiko tur Krus Kòrá ta para p'e, kiko tur Krus Kòrá por hasi. I alabes huntu ku esei, pa kulminá e selebrashon di e 40 aña, djasabra parti mainta nos lo tin un drill. Un drill ta un simulashon di un aksidente òf un desaster, kaminda ku nos lo mustra kon Krus Kòrá ta profilá su mes den tipo di kasonan asina. Esei tambe lo tuma lugá na Norte Saliña, pariba di sentro di bario Norte Saliña. Bon, pa ku esaki mi ke bisa komunidat, Krus Kòrá t'ei pa keda. Krus Kòrá ta di Boneiru, ta di pueblo. Lo kual ku nos ta hasi, tur lokual ku nos ta hasi, nos ta hasi pa e komunidat di Boneiru. Tur hende por yega serka djasabra durante di e drill pa mira kon nos ta traha, kon kiko tur nos por hasi. I tambe ya, kualke yudansa ku e komunidat tin pa yuda nos, pa nos por sigui yuda sobrá, ta welcome serka nos.